Mir sinn um Heederhaff zu Conter, deen et zënter ugangs 2014 gëtt. A wa mer Heederhaff soen, dat ass dee schliisslech och mam Hunn um Daach, dann ass den Tom Jungblut net wäit. Bonjour! Bonjour! Häerzlech wëllkomm hei um Heederhaff. Mir sinn e gemëschtene Betrib. Mir maachen an der Haaptsaach Geméisubau am Fräiland op 20 Hektar an dann maache mer en hallwen Hektar Geméis ënnert den Zären. Eis Haaptkultur ass Zalot, Courgetten, Cornichongen, Tomaten a Kürbissen. An nieft dem Geméis, haaptsächlech am Summer, produzéiere mer d'ganz Joer iwwer frësche Lëtzebuerger Poulet. Wa mer vu Lëtzebuerger Poulet schwätzen, da sinn dat 5 Produzenten an 10 Ställ, gedu? Ganz genee, 5 Produzenten, de Marc Dentzer, de Martin Losch, de Bob Kaes, de Georges Hemmer an natierlech den Heder Haff vu Conter. Mir produzéiere 420 Lëtzebuerger Pouleten an der Woch. Déi ginn hei vir an der Belsch an engem klenge Schluechthaus geschluecht, well mer hei zu Lëtzebuerg ebe kee Schluechthaus hunn. Mee kommt, mir gi mol eran eis dat ukucken. Hei am Stall gesitt der elo déi jonk Jippelcher, déi hu elo 4 Deeg an insgesamt ginn eis Pouleten 53 Deeg minimum gemäscht. Gemäscht gi se mat engem ganz qualitativ héichwäertege Fudder, wéi der hei gesitt. Do si Kären aus der Regioun dran, do ass Mais dran a ganz speziell ass Paprikaextrakt a Gënzeblumm. An duerch déi Inhaltsstoffer gëtt d'Fettschicht zwëscht de Plommen an dem Muskel vum Poulet gefierft an dofir kréie mer déi qualitativ héichwäerteg giel Pouleten, déi dann och extra knuspreg ginn, wann ee se am Schäffche bréit. Tom, wéi vill Stéck sinn et dann iwwerhaapt? Mä et sinn der, wéi gesot, 420 Stéck, déi hei am Stall sinn. Si hunn hei vill Plaz, d'Temperatur ass perfekt fir déi jonk Jippelcher. An ech mengen, déi Stéckzuel ass och den Ophänkert vum Pouletsprojet. Mir wollten e Qualitéitspoulet maachen, entgéint de Virstellunge vum Konsument mat der Massentierhaltung. Mir sinn hei bei 420 Pouleten an engem Stall. Wa mer dat vergläiche mat der Standardproduktioun haut am Ausland, si mer bei 45.000 Pouleten an engem Stall. Dann ass dat hei wierklech e Poulet de luxe, deen ee bei eis ka kafen. A bei där Qualitéit gi mer natierlech och gären en Euro méi aus. Genau, duerch déi kleng Produktiounseenheete sinn d'Produktiounskäschten natierlech wesentlech méi héich, wéi wann ee elo e grousst Gebai huet. An d'Transportkäschten an d'Ausland, déi si leider och net onerhieflech. Plus qualitativ héichwäerteg Fudder, wat jo och säi Präis huet, mécht, dass eise Poulet e bësse méi deier ass wéi den Import aus dem Ausland. Mee E gutt Stéck soll och säi Präis hunn. Wat kënne mer iwwer d'Vermaartung soen? D'Vermaartung leeft iwwer zwee Weeër, engersäits iwwer eisen Internetsite www.poulet.lu, wou de Privatclient säi Poulet ka bestellen an dann op 10 Plazen am Land siche goen. An déi aner Vermaartungsschinn, dat leeft iwwer eise Partner de Cactus. Do gëtt de Poulet ënnert engem Poulet vum Lëtzebuerger Bauer vermaart. Dat ass eng exklusiv Mark fir de Cactus. wou och eise qualitativ héichwäertege Lëtzebuerger Poulet dran ass. Op alle Fall ka kee soen, e giff en net fannen, et gëtt en am ganze Land. Jo, an et gëtt och scho Pläng fir d'Zukunft. Jo, d'Zukunft gesäit prinzipiell gutt aus. Mir wëllen d'Capacitéit eropschrauwen, ouni eise Credo vun de klenge Ställ ze vernoléissegen. Mir wëlle weider kleng Ställ en place setzen an d'Produktioun doduercher steigeren. Wann d'Produktioun da bis gesteigert ass, wëlle mer eben och verschidde Produite wéi de Filet de poulet, wéi d'Cuisse marinée fir op de Grill an esou virun ubidden, well dat eng grouss Nofro beim Client de Moment ass.